Tus tub hluas muaj tis theeb dab tsi? Pab hluas nkauj no tseem tab tom los thaij duab na yog ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom kwv tsoom tij sawv daws yog. Hnub no yog vas thib 26 lawm kuj tseem muaj cov hluas nkauj zoo nkauj li qhov nej pom ntawm no tuaj pov pob rau ntawm no thiab na. Tej zaum Xeev Khuam kuj tsis tau xov pob rau vas thib 26 no thiab yog tej zaum vas thib 27 tej lawv tseem yuav pov thiab. Cov neeg tseem coob coob na. Noj qab nyob zoo na, yog ntawm no muaj ib tug yawm txiv, nws lub hnub nyoog twb los los lawm tab sis nws tseem tuaj toj av nyub thiab yom. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv peb sawv daws saib na, hnub no yog vas thib 26 lawm, neeg tseem coob coob li qhov nej pom nyob rau ntawm no na. Yawm txiv tshuab dag kho siab kawg na. Kuj muab qhov npe coj los thaij ua dua saib xwb lauj. Kuv txawj tshuab kawg tab sis kuv tsis txawj pov thiab. Yeej tsis koj mas thov ntawm yawm txiv los kuv mam tshuab mas. Nyob zoo no, koj lub npe hu cas? Ntxawm os. Ntxawm Hmoob tsi os? Ntxawm Hmoob Muas los? Nyob qhov twg tuaj? Moj tuaj los? Tus yawm txiv ko nej sib paub thiab no? Li ntawd mas txawm tias nws los laus los lam nrog nws hais ob peb lo lus toj av nyub rau nws kom nws ho av nyub txhob laus sai sai thiab os. Nyob zoo no. Ua koj siab luaj li kuv xam maj thaij ncav ncav xwb lauj. Thov txim, koj lub npe hu li cas ne? Phuab los? Koj muab lub kaus rau rau li koj kom nti koj ntsej muag thiaj li pom koj tseeb. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Tsab los? Thov txim, es nej nyob qhov twg tuaj ne? Koj nyob qhov twg tuaj? Koj nyob Npab Nquen xwb los? Yog li ntawd xyoo tsheb xyoo no nrhiav puas tau laib tus hlub thiab? Tsis laib los? Pom pob pom lom zem thiab los? Es nej tuaj pom pob hauv no tau tsawg hnub no lawm? Puas tuaj hnub no los? Es thov txim, koj puas kawm ntawv lawm ne? Tsis kawm lawm los? Kawm tas lawm tib? Tsis tag los? Tas mos 7 lawm tib? Los? Twb tsis kawm ntawv tau tsawg xyoo no lawm? Peb xyoos no los? Yog li ntawd puas kam muab koj tus xov tooj thiab koj tus Face rau kuv, cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv lawv nyiam tsum ntshai rau koj ua nyab no, lawv hu rau koj, koj puas kam teb na? Los? Yog li ntawd ces muab koj tus Face los, tus Face sau li cas thiab thov txim koj lus nrov zog, kuv lub no tsis muaj mais yom. Kuv tus Face sau tias Nkauj Hmoob Kev Deb no. Nkauj Hmoob Kev Deb no xwb los? Sau phas xas Askiv los ntawm, sau ntawv Hmoob los? Ho tus npawb yog sau li cas? Tus npawb los tsis nco qab. Nco qab kiag mas. Tsis nco qab, rau qhov tsis muaj leej twg thov ces tsis nco qab. Los yog li ntawd kuv twb thov lawm ne. Los ces muab lub xov tooj los saib kiag seb yog li cas. Yog li cas? 921 51 868 los? Yog li ntawd cov phooj ywg leej twg nyiam tsum ntshai rau koj lawv hu los thov koj teb thiab na. Thiab thov kom xyoo tshiab dhau 2021 no thov kom tau ib tug hlub hlub koj thiab tau tus koj hlub hlub thiab koj nyiam nyiam na. Thiab ua tsaug ntau ntau thiab tab sis txhob dawm maj, tseem thaij me me ntxiv. Tus ntxhais no yog Nkauj Hmoob Hawj na yom, ntxim hlub kawg nkaus. Hnub no yog vas thib 23 lawm, los peb tseem muaj cov ntxhais zoo zoo nkauj li no tuaj pov pob thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom kwv tsoom tij, nej leej twg los tsis tau txog peb lub Xeev Khuam no los kav tsij npaj siab los na yom, peb kuj tsis tau xov pob thiab. Noob, thov txim, thaum twg mam li xov pob ne? Tsis paub thiab los? Ua tsaug ntau ntau, koj yeej ntxim hlub kawg nkaus lawm, thov kom lawv pom kom nrhiav tau tej tug koj nyiam nyiam na. Txawm hais tias tsis nyiam los thov nrog pab nrog lawv hais lus na los. Li ntawd ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo no. Thov txim, koj lub npe hu li cas ne? Paj Vuam los? Muab koj lub kaus ib nyuag rau koj lub ntsej muag kom nws thaiv zog thiaj pom khav yom. Es yog xeem Hmoob tsi os? Los, nej lub zos nyob hauv Xeev Khuam no nyob qhov twg ne? Phu Ngam Niam los? Es xyoo tshiab xyoo no nrhiav puas tau leej twg hlub thiab? Es puas kam peb nrhiav ib tug hlub rau nej ne? Laib los? Yog li ntawd ces puas kam muab koj tus fev rau kuv na? Paj Vuam Lis los? Tus fev yeej sau Paj Vuam Lis no los? Es tus xov tooj ne? Thov txim yom, hais tias tsam muaj tej niam tej txiv los yog hais tias tej phooj tej ywg lawv nyiam tsum ntshai raug xav tau koj mus ua nyab na yom, es lawv hu rau koj es koj puas kam teb na? Kam kawg los? Li ntawd koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm los? Kawm tas lawm los? Kawm tas mos 7 los? Kawm tas mos 7 lawm ces zoo lawm hnub mam li mus kawm mos yug yom. Li ntawd muab koj tus npawb xov tooj los yom, tej tug lawv nyiam tsum ntshai raug lawv sau koj tus fev thiab koj tsis kam txais thiab lawv hu rau koj tus xov tooj na yom. Los, li ntawd tsis paub lawv yuav xov pob rau thaum twg ne yom. Li ntawd los, xyoo tshiab xyoo no nrhiav puas tau tus hlub thiab? Tsis laib los? Yog li ntawd yog tias peb cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv leej twg pom leej twg nyiam tsum ntshai raug koj, lawv hu los thov pab teb thiab na. Ua tsaug ntau, thov kom xyoo tshiab 2021 no koj tau tus hlub hlub koj thiab tus koj nyiam nyiam na, thiab tus nws hlub hlub koj na. Li ntawd ua tsaug ntau.